Uganizaje? Ndipo niyo munakha kuti ndinotsikana bwezi ndakanira kuti mbuzika wazancheni. Zova zindikabweza. Sikuti ndi mulandu ya. Komano nene mangofuna ndione kuti kodi utavala kodi azima intawuni muzibokhanga lelezi ngwangawo. Ndafika poti mpaka na mesa amati kwakamba wafuna. Ine mimi umandionera mu limoneka motani. Limoneka ngati khalamba ngabena ngati wachisika nabi. Usachite kumanyazi. Ungone nazichirunga mojokajo kamona. Sawa na pano kujendi kwako. Ndio kujejani na pano. Zose zilipopo. Ole ni kantu. Ngone na yake rumino kangona kakilo kaufa. Mpaka kufika size imene. Anze, ino mene mulele manze choshirika njani. Wafika pamene papa nze. Koma nshano magwira. Ya. Anze, ino kuletsera mpaka chochi chigwe chiro bwanji. Bwanji, mwakhala chitetu kwambiri. Kaiba. Ya. Chochitika njani. Ine ndizakuti nga nyumba kwa maibwezani koma mmene kubwereramu. Uzikone kuti zinaleka saonekera. Why are you quiet? Because I'm just concerned in my boyfriend. Yeah, my boyfriend atani. Can you believe it? My boyfriend wear a trouser. My boyfriend. In fact, Gabdula. Yeah. This is about Jafari. I wanna mizira. Ba, chochitika njani? Ine sinu zuri chochitika njani. I think she's going insane. Ine kuyesesa kuti ndayankhule koma yosa kuva kunduza kuti ati wakalamba wafuna. Ngati jetu. Komano patopa. Kuzori ine maibwezani nakumana wani njonda nake? Njonda? Yoneka bwana. Njonda inake muoneka benithi kuti yozitsata choncho. Komanso amuoneka kuti sikuti njonda amene ingakhala yachibale ayi. Chifukwa maibwezaniwo amuoneka ukondwa kwambiri ndi munthu ameneyo. Chifukwa ndithu yayi amayenda zina zake zachikondi zodabwitsa zicha. Anavaja? Sindikumbukira kuti anavala chani, koma angooneka ndithu kuti yayi akuyenda ndithu zamalafu choncho. Mtaona. Goodson. Unena tuzama yanga. Indetu. Koma mai yako ndaona ndi munthu wababa. Ndori zomwe ni maganizo zijani zoone. Zoria. Zori maibweza nali ndi chibwenzi. Komano patoma. Come to think of it. Even I cannot be such boys. Is that a problem? After all, amuna amaibwezani. Anemwele paka nthawi kwambiri. Popona mwele kale. Maibwezana akha kudzisunga nthawi yonseyi. Also, what's my wow? Are you serious, Kusa? Batuma. Now, also, I'm a father of 5 and 2. You mad? Hey. Kusa, nesi ndikudana nazo zoliwo chabu nakuzopeza chibwenzi. Komano the way she's dressing, panopa. Kabudula. Sasa uza nikarudu wakalamba wafuna. Arube. Amai. Kuna kuchana umene ugongo umene kwakuti. Arube wakalamba wafuna. So mwafa choncho anthu amatero wakalamba wafuna. Ndisingofujirira pano basi vwikiriri. Kumapanga zako zimene zitakusangalatse. Ukapanga za anthu uchedwa. Yetu. Zona ndiko mene mmakwana. Ndio tamvetsera. Ngati Patuma angabwere. Umuze kuti ndapita kupange nkhonde. Wanimva? Ndamva mai. Ukumva zapa kamatu wako. Ndamva mai. Komase wewe usachoke. Usamsiye ikalisi. Ndikupeza kusikumbu. Koma Kati mubiro ndi. Iwe usakanga tinomutongo bwanji uyu. Osati ndine nati koma nongofuwa ndiziwe kumwe mubira. Ndikusanga bwera ndadufana kwa mwana ni munthu wina wake. Tunda hapo. Sinichedwa. Yabwe ndamwani Grace Paul. Iwe ndubwera. Okay.
Aire. Koyu nda uponya ni pale. Anakubaina kawala laje bijabu. Mesa bazi mune nimbu yami umene. Mani se. Mene so de. Ege sumso nimbu yana awata pale nkali. Ujanu. Awata pale. Ai, sibuzo akale gensi. Sumso da ushinanda. Andawalandia wazao amuni alinkati amangilwa zusimuzozo Zona? Alifoja. Majirajita fwajani ndezi umvenga tunina uri kumane koko akuchula nosweniyo nyimbafa zikusu nduzani nemu wotawila nduzani Zitawulira. Ubale wali waifenda mu nyimbo na wudi wa business. Yeye ujama tutangiza nyimbo zake ngalimani tu. Then it's tough. Pro wa baba ni mabida wao uri wa muone. Mafoni ya gisipi. Unaona? Madabu ati. Muso. Jera ada palinkati manova budo wali washamba. Chofunika hiyo mangopiga sima mabilisa kwa manager wano waza kisizi babuno. Sha. Bola na mwini. Bola. Kumano uzoya. Amwini ndawala. Simu kwa bola. Mpoipa kwa mbili. La fote ni magwana se. La fote ni magwana. Ndela akwani la fote. Hapa ndela akwana la fote. Iniyo ulogo la fote. Makufuna kuti yakwani. Uzana tipse la fote ni magwana. Ulogo yoyo. La sabano kwa nina la fote. Awaso la fote ni kwani. Odasi. Sadona uya mkawodo. Kwa lugu amasi. Anga ni. Mwifu. Mwe. Tiago. Sanda. Mwera uvuya juzi. Ando mai bange banchi. Unja mekutentera mwene ngamakandile mujisu kumba kayemeje. Ofa ndife ndikomoka. Ndi mmazi banji uri. Zenda guna ndinja. Ai, shingatiki. Shingaji iweyo. Mai njanji wangu ninja. Mai amo ninjanji. Pa ugona ninja. Impossible. Njala. Ya, satubesho. Suya silitu zulo sinaje. Kole zeni mugambazi? Zoni. Nde murubanchi. Nde dizani. Vuro agene mawuzani ni makandi unena. Kuli niyo munawa gwanchukone nijigawenga mundu woiba. Emphasis aba muvulika muzunzika. Nze yalipo. Nde muri bangabo. Zeni mafuna ngarundi kena kaliko ndikaili. Kagwisire nchito. Koma zoje kambira kujano. Zoli janene muona ngati kuti ziteka pena pake fike kuti amuna ndiruma kuti ndikalo ngosole zina zake ndesi zinateke. Losaenda mai amone njanje mpa kona ninja. Iya wana. Mwana uri mubanga banji. Paka yosho vura. Ndiankule. Wabiriza mama wa. Komaze. Tabula. Nimafuna ntandiza kugulisa karundu ina waje. Kaundu wanje. Nimafuna ntagulisa TV. Iwe. Ovo gulisa TV amoni. Wewe unama wambili.
Oh, amaza baya kundende wakaza lukaza ni kapeni. Una mami singabonge na ozmeso. Never. Imene ni wrong parking imene yo. Mesa ndama ndifuna ndigwise ntchito za iyeyo. The uri na imene yo gulisa review ine isikuze. Ndokuzi da isikuze. Gulisa ni koma isikuze. Pangani no pangani. Amvezes. Zendo kubasaruke nakaki. Pesa ni wina uguliseni karundo yo komanze sisamukuze. Amoni osaze bwela ndizamuza. Odi. Tapi namun. Zaboni. Hai. Sudah habis. Kalanya dulu. Ni madusa baida rindi zakuoneni. Hai semana habis. Komali salibino. Hai alisa alibino. Iwe nangomba uri kodi agwira amanga. Nzona. Iwe amuna kusazathika. Ndipo sazasinda. Akarabala mlaso. Kuma kuzokuti tani amonitu sana yagwe. Nengarisalola kwa kama amanga bwanji. Ndikuza ziri ndizona. Amoniso yako. Makhali alimozi kwa masomo mzi wa mungu. Iwe amoni ndikunziwa ini. Akangongwira basi. Osalapa. Ita nekubulisa. Komasa polisi akangwira iye kuti sana lako kulora. Nene nokudani. Kodi nenda naye. Ndiko mzono kuganza zindaba ndeni baba kumadani kana baba. Kangani plani mesa nini mai wakakhoma. Mai wangwe. Kudeko nagenza kuti ndibise screen. Kuti ndibeze drama. Kuti ndione kuti ndibanga bwanji. Mugulise screen. Zindu za mungu wake mbogulisa. Katundu misa ndifana drama ike ndikagulisa ndimthandizikire zamoni zomwezo. Ndeni namuza nziye kula ndipenzile nsika. Ndeni nziye wakana. Ora kana ndwagulisa atondiye drama unofuna kupena uwa akubera. Angara? Kudeko wapa ndabuza mtwina wake. Kumano mtwina wakufuna chifunika drama. Zinkatileso kumulio wabanda drama. Kwa singa ngari kumeni kungarema. Sikwa singa ngari kumeni kungarema. Iya sikwa singa. Muntu wenza kuri sisina. Kumano ago ambuyaye. Namili ya singa ngao. Muntu yari ndoguri. Kamari kubasungu kamari kumangoji ya. Komatu mona. Kumajenjera. Unje kunaopya ugu. Ni andukuziwa. Ati makuzenda singa ngasala singa ngakubera ni ndalamazo. Aya. Ndiri ndani mani. Kumbali ati. Yasa undi mani. Kabela libiriri kakambira ni nkuluja kutati jambuli. Kaniru ndibulani ado, ndibulani ado. Chifata kukhala kuti dola ilipo. Nzindu zosaka zisavu. Kumadi. Dola ndibiriri kakwa. Yetu pamene ipopo pakufunika kuti tigaye kwambiri. Machine. Komabe, uziwe tatiye tivaye. Akangukati jambula imozi tikamvanda nawo kwina kuti kuona kuti manga pansi. Tiye. Arbe. Anti bado. Tadi ubatitse izinto ngari moto. Okay. Amaya uri. Amaya iro kwaba vida banking konde. Banking konde? Yangu. Ana wali. Angonduzo dile la biro kumana. Koda dobe. Chumushiri kadana njani? Bakomo bana.
Wabwera lini? Wafika kale kale? Ai ndikufika umene. Mnadai Ine? Hai, nalo vile. Bwa. Ai kungoti sina dziwo kuti mnalo wa vidi ba. Nayamba nawo basi. Ndithu kumene ninalito. Kai kuzizira tu. Wazizira lilo basi. Kodama chikuchitikira ndibone ngene nchana. Ine? Hai tu kalibe chiyonse chikundichitikira. Ine ndili bwino ndithu. Bibi jaso iyi pano ayi olo sinimaganizaso. Olo pang'ono olo. Ula kumakhambe mungati basa kumapirupeto wacho. Ndamene ndithandiza. Umakhani mphamvu ndikadzuka uya akapika ndikangodya basi nkhawa nje. Bwino palibenso chiyonse chimene chikusinda. Ndikuona ngati ndikudwalaso. Tameja tumunolunga ndalama. Pang'ono moyo ula mkhala. Pang'ono mwagula mkhala. Hayi vanoza kuno Mulungu anayanga. Ama. Ine yarusine mwana. Ine ndongodamba kuti iyo mubobwe tukoza mbiri bwe. Ndakasema ndi mukundidabwa. Ndimene ndinena kuti bwino. Ndikudabwa malidwe ani masiku anowa. Mavalidwe zochitika zanu sizikulongosoka kweni. Kapena mapeza munthu moyo mwanu. Tamasukane munene chivakani. Ineyo ndine mwana wanu komanso ndine mzimayi nzanu. Mukhoza kumasuka nkunena chilungamo. Palibe amene atakugendera miyala. Hayi musaseke sindikuseka doma. Sindikuseka. Ngalalipo munthu yomunakali bwera boyera baba. Ndikunena kuti ne ndapeza munthu. Ndapeza abambo wanu anyuwani. Komano ine ndithumere ndititi pano. Iweyo bambo wako chimwalilireni unambondonapo ndi munthu. Unandionapo ndi munthu ina wake. Ndeni imene ndititi pano kwamo ndidzukulu. Ndikakhale ndi chibwezi. Uli serious komo? Ndichifake ndikudabwa tu. Kodi chikudabwisa ndi chani makamaka? Even Goodson unyumba mpaka na naso nkhani yake yomwe wadaba. Ya ineyo? Inuyo. Ngati pali nzibambo amene wabwera mmoyo mwana sibera mutiuze nenani amayi munene mumasuke. Inu tundi munthu. Mugwene aso khala ndi munthu kumene mpeze munthu. Koma zimafunika kunena. Kusiyana tu kumangoyenda kusoko, kuvala mathauza, kutali kungosintha from nowhere. Bedi banki namba ndina. Kodi basi chicho sema mutuma ila kuyamba. Ndayamba kuti nayeso ndisitha makhala ndazinzanga pakulu. Nanga sima ngokhala mu. Kathukwa nyama ndipasa kaja pang'ono pang'ono ndimakaponya kumeneko. Ndayamba kuyatha. Yero. Ngumene njogera. Hayi ngati zili za bedi banki zili bwino ko basi. Bwanja Don. Murana. Ngudiga mtu nage banchi. Odeka mukanga rumu ndi milidi yani. Nakuwumva ni rumu wankhwana ndi amwenezi waja. Mugamba za amoni enchano kufuna kadola kina kazori kakuthandizeni. Kwantu usilamu ndito kuthandizana. Ndio mtu wake wewe untandiza ni mtu wake wewe. Untandiza munjiranji. Mesa mwendeka rondo. Ndio untandiza mtu wake wewe untandiza ine. Kama mfuna so muzinya daso. Tips na bwe. Sanga ndikudaba wona ndofuna ndikuthandizeni le makangalo ngofuna muzinya danya daso. Kodi ru ineyo ndadaja. Sinangoona kuchitika zimwe zija. Komane adaja suti ndi maada. Simadana nawe nene muntu abo. Singawezi nje kusuku zongo swamwe bwino nde zimandibalisa. Nde aba bathu kugambirana ureku ndikuthandizana. Katonda amene alipo yoti mpezera sika tipeza mtolani ake tipangaso zotiso amene ajatulu. Mandimvesesa? Ndeno tili katundu wanje. Ine maganiza kuti ndi mmene zinthu zizilire. Nangeza kuti ndangugulisa TV nja. Silangaza jangu. Oh ya. Screen cha binayo. Si plasma 65 inches. Ndianya rwadi. Paradina yake. Acha utithandiza mwenzangu zangu. Basi, mafuna ndo mazinga.
Mafuna 4 ones. Kumani for 350. Our friends ntakwandi. 300. Ngoti adamine onde ndolira kwambiri amakula katundu mwakuba. Nde basi. Hayi tabvesera. Komano tichakuvaya ukamvana nawo kati gwa komano nkhani ndi mtengo. Kangomvana nawo popo. Ngati mukukaiki tonyamuka tonse. Nthawi zino? Chovuta ndi chani adona. Mavuto amaona nthawi adona. Ndindani? Ndine Joseph. Ndimafuna ndifuse ngati tips ali kunoku. Tips ekulibe kuno. Komanso tips samakhaku. Okay. Sharp. Ndikuti munthu nanga nduzoti anamona kolera kunoku ndiwe ndi maona kamera dakalonku. Ayi kulibe. Komanso sangapezeke sokuno. Okay. Azapopo. Sharp. Kumamene ari afuna ya. Mesa ndinzawo. Yeah. Ine ndiye limachezerana mu zinthu zina. Sudi bazichita mu mazoma muvu anga wanse. Wachibwana mene. Moyo ndi mtolo mani angajebe ngakhale angajebe mwendo ikolo mani 2+2 3+1 9-5 so says in the follow mani ena wandisankaka ife nkoka ngolo mani nde sidisiyana bobeza donse siditsiwa atitsa tomorrow nchani Eni choncho masiku sako ma onse koma timba nyimba tawi zose endi momo moyo uputeke moyo ufewe kumatakoza zikadizike mavuda sate kunja kumacha mumudima momwemo kumawala ola disawe manegede atupanana takoza ni mavuda tusirifanana te yake jankwana achivale zakwana mazigawe gadi ina ndikuja tosedi kupaka todala kungani miso tosedi kuwala nde mwina okudaba nazo mwina okudaba maso mwina okudaba kaso koyambe komalizaso izizi zobado nazo moyo ndi mtolo mani angajebe ngakhale angajebe mwendo all football fans. The perfect start to the season. For one weekend in September, you get to watch 10 of the hottest Premier League matches. Stay connected or get back in the action by reconnecting to DSTV. A crescendo to match anything. Available from DSTV Access and on DSTV Stream. amakhala ninzake kuti nthawi zonse amakhala pafupi nawe komanso amakhala okonzeka kuthandiza iye maso ake amakhala pakupambana basi ndipo mtima wake umakhala m'malo kodi kupanda ma BFF zingatithere bwa sangalalani ulendo uno poonera magemu a Premier League ndi BFF 1 pa GoTV. Lipirani GoTV Super Plus pa mtengo wa 45,000 kwacha pa mwezi kuti musaphonyane ndi chilichonse pa Super Sport. GoTV. Love it. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition and subscribe to E-Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E-Times. It's about time. Zomwe zimatisiya ndi mafunso
upanda mayankho. Monga zinachitika bwanji? Zinachitikira kuti? Komanso zinachitika liti? This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Bunda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo mmasaganiza za chalichizi mwina nzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena yake. Iwe menenda valira muchoncho ineyo. Ngababa ndazisamba. What are you optimistic 2025 muwina? We see ourselves as navigators enveloped in a heavy storm, and if we keep our course, we're set, the horizon will clear. Times Exclusive, every Saturday from 8:30 p.m. and a repeat on Sunday from 4 p.m. And you are the change that we have been waiting for. Kusintha kumene amalawi akhala kulilira. Nkumango likoti kubwera liti kupyola mavoti yawo povotera chakwera kusintha kuchakuona mchoonani. Are you running? Yes or no? Many calls have been made. Yes or no? And I'm flattered. Serious leaders talk to serious Malawians through Times Exclusive.